E' tornato per perseguitarci ragazzi, non so come ha fatto ma è tornato, forse è una macchina del tempo dell'istituto, boo Oh manca tronna I soccorritori hanno bisogno di te raggiungere i piedi Cazzo c'entra, un porro, che schifo No vabbè, brutto brutto Ah, ste basette? Ma che cazzo ci fanno ste basette? No, le basette presto non ce le aveva Sto sti baffetti Tremendosi Ho problemi con l'alcon Sono Preston Garvey ma Da quando mi hanno mutato e non riesco più a dire Another setman needs your help Mi sono dato l'alcon Che schifo ragazzi Mi fa senso guardate come muove le orecchie Sono un alieno Che schifezza Comunque ci siamo eh Preston Garvey ha poteri particolari Riesce a muovere le orecchie E facciamo un viaggio rapido Qua sul volto 76 Andiamo a fari scherzi Perché oggi siamo mascherati da Preston Garvey Questo è appena uscito dal volto Sta tipo a che livello sta E lo due Non sa cosa gli aspetta Dov'è Eccolo Mi sento Another setman Necessa help Hey Another setman I need your help Hey Hey Where are you Scappa Sta scappando Non lo posso uccidere che a livello 2 Another setman I need your help Preston Garvey Oddio ragazzi Sono identico Non troppo ride I'm marking on your map Oddio ma è venuto uguale Guarda come si nasconde Degli alberi Che fa Guarda la confusione che c'è in inizio il gioco Che cazzo sta a fare Guarda per terra Dieci volte più veloce Hey Another setman Sono fortissima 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 Che mi è stato a cuore intorno Che munizioni posso costruire? Qualche tipo si comunque Posso aggiustare il Ragazzi ve lo dico Io sono tranquillissimo Mi infastidisco facile Vi banno Vi banno tutti Porca trota Vi ammucchio eh Vi ammucchio tutti Oddio che ti hai chiuso la porta E' stata la cosa più bella Dai Boni fatemi fare sta cosa No vi ammucchio tutti E' stato bellissimo Un altro insediamento Non la so fa la voce da africano Un altro insediamento Ho bisogno d'aiuto Te lo marco nella mappa Ogni insediamento E' importante per noi Io l'avevo mutato Per caso PC Quindi non lo sentivo Ma non mi ricordo bene Che diceva Entrata Accresciata Si è perso tutto Già costruito Magari c'è sta pure roba Oh no che cazzo c'è Mi dispiace Chi era il proprietario? Spike Caro caro Spike Mannaggia Gli devi in chat Eccolo il povero Spike Il povero Spike In partita A sto punto lo facciamo 50 tappi Certo è proprio una cattiveria Perché cambi server E te ne pinarti Oddio Sono troppo buono Vabbè Ciao Spike Combatte Porca troia Non l'avevo calcolato Questo Geniale Ma l'uno le rompe prima Pensavo che diventavano Tutte mia Ciao Spike Ti stavo rienti che è il coso Another set Needs your help Mark now your map This set man Needs your help Come on Attack Adesso siamo noi Quelli che lo stiamo attaccando Lui non l'ha capito Va bene ragazzi Aspettate Uccidiamolo Quando meno se lo aspetta Stallo alla messicana Perché lui dice Ma sono stati loro È palese Però perché non mi accidono ora Stiamo a fare tutti finta di niente E siamo stati noi Lui indica come nemico Adesso Cazzo Sparare le torette Non ho preso i stimpi E sono morto come un coglione Another set man Another set man I need your help Hey I'm marking your map Another set man I need your help Hey Si inizia il pvp Oddio prende l'armatura atomica Lui Hello Annalzate man Needs your help I'm marking your map Politica Ma la metto pure l'armatura atomica Benvenuto Nuovo Sopravvissuto L'iscrizione al canale Marco Pitato Non è negoziato Qui me la metto pure io Hey Another set man I need your help I'm marking your map Un altro insediamento Ma sei italiano? No Ci serve aiuto Nullo di fusione Fiscio Cato rollo Non riesco a piacere Niente The set man Needs your help Dai dai Bvp Bvp Presto ne ho arrabbiato C'è pure il balletto Bvp Però me devi via Sono dietro Sono senza armatura atomica Testo Arrumpi Tutto Pure senza armatura atomica Sono un missile Sono il fottuto Presto un garmi Yeah Sono il fottuto Presto un garmi C'ho l'armatura Che mi cura da sola Cazzo Sono belva Sei pronto caro? Aspetta Fammi puzzare Ah non ho più puzz Aspetta un attimo State per morire male Non c'ho manco Non c'ho manco l'armatura atomica Cioè Sono soltanto Cazzuto Perché comunque Sono Presto un garmi Cioè Non c'ho neanche L'armatura Autoste Impact È una svolta Cramorosa Siamo pronti? Ti vedo bello Corazzato Chi è che sfida Il fottutissimo Presto Non è WS WS Top E dai Oh Il fucile ci va Boh Mamma mia Che pigna Madonna Ragazzi Pigna Pazzesca Orca Troia Scusa Zio Mi dispiace Non ti posso mangiare Sennò ti mangerei anche Alla Blah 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 E il pvp Non esiste Questo pvp Fa schifo Dicevano Hai un bazooka Tu Ti sfido Amico mio Vuoi combattere ancora Con Preston? Sei pronto? C'ho metà vita Te lo dico Forse ce la puoi fare Forse si Forse si Forse Forse ti compaio Da dietro Ora Sbamf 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 Mamma mia Mamma mia Mamma mia Lo spav Che era inutile Ti voglio ammazzare Con critico Però Se non c'è gusto Buuu E sempre Ancora Continua La Battle Royale Continua ancora Vincitore La bestia Di Preston Garvey Grazie Grazie Oh chi è che mi mena Ancora Aspetta un attimo Ma te puoi morire male Cazzo Cazzo Mi muovo veloce Sono una belva Sono una belva Una belva Un missile Un cazzo di ninja Mi muovo veloce come Mi muovo veloce come un ape Come una farfalla E pungo come un ape Yeah Sono Preston Garvey Vediamo un po' Se riesce a vedermi Sono velocissimo Con il demone Dalla velocità E non sto Usai il fucile a pompa Che è la mia Arma Clue Dico il fucile a pompa Disintegro No No vabbè Oh A mani non so Fortissimo Cioè c'è un Forza alta Ma non è quello Boh Madonna i critici Madonna i critici Mi dispiace Chico Mi dispiace Ma Preston Garvey Ha problemi di cannibalismo Eh Mi sono innamorato Dalla musica anni 50 Dall'epoca Comunque ragazzuoli Vado via Auf Wiedersehen Goodbye Adieu Messie Adieu Preston Garvey Se ne va Ciao a tutti Con questa musica Anni 50 Questo momento Ci avrebbe una bella Dissolvenza A cerchio Dissolvenza Dissolvenza 還有 la manovia e whoever Anni 50